किसने देनी? الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا
فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو şeytan ke kadmon par mat chalo aur jo Ey iman edenler, şeytanın ayakları üzerinde yürümeyin. Her kim onlara tabi olursa, şeytana tabi olursa ve ona göre yürürse, o şüphesiz hayasızlık ve kötü şeyleri emreder. Allah-u Teala'nın lütfu sizin üzerinizde olmasaydı, aranızdan hiçbiriniz pak olamazdınız. Ancak Allah-u Teala kimi isterse pak eder ve Allah çok duaları kabul eden ve daimi bilgiye sahip olandır. Yüce Rabbimiz bu ayet dışında dahi Beni Adam ve müminlere şeytandan uzak durmaları ve ona göre hareket etmemeleri konusunda uyarıda bulunmuştur ve hidayet etmiştir. Bu buyruk şu gayeyledir: şeytan Allah-u Teala'nın emrine göre yürümez. Allah-u Teala'nın buyruklarına muhalefet eder. İsyan eder onlara karşı. Ve apaçıktır ki Allah-u Teala'nın buyruğunu kabul etmeyen ve ona göre davranmayan, kendisinin arkasında yürüyenleri dahi aynısını öğretecek. Kendisinin yaptığını. Ve daha sonra bunun neticesi şu olacak ki şeytan kendisi tabii ki cehenneme gidecek. Fakat kendisinin arkasında yürüyenleri dahi cehennemin odunu haline getirecek. Yüce Rabbimiz apaçık olarak söylemiştir. Şeytana, senin arkandan yürüyenleri cehennem ile dolduracağım. Onların yeri cehennem olacaktır. Bütün bunları apaçık beyan ettikten sonra Allah-u Teala der ki, insanlar bundan sonra da akıllanmıyorlar mı? Şeytan onların apaçık düşmanıdır, onu bilmiyorlar mı? Onun için o düşmandan korunun. Öyle insanlar vardır ki onlar ne dine aldırış ederler ne de onu şunu bilirler ki cehennem nedir ve cennet nedir. Onlar Allah-u Teala'nın zatına dahi inanmazlar. Yakinen. Onlar dinin sözlerini anlamazlar. Ne de anlamak isterler. Eğer bu ülkelerde bazı kimseler İslamiyet hakkında okurlarsa da yalnız bilgisel olarak yahut şunu söylemek için ki biz din ve İslam hakkında bilgiye sahibiz. Halbuki onların bilgisi yalnız yüzeysel olur ve kitaba kadar olur. Bazı öyleler dahi vardır ki onlar itiraz ve tenkit gayesiyle Kur'an'ı okurlar ve İslamiyet konusunda bilgi edinirler. Ancak bu talimat ve güzelliklerden asla bir ders almazlar. Şeytanın elinden de çıkmazlar. Onlar Allah-u Teala'yı da aramazlar. Bu arayışın arzusu içinde de değildirler. Böyle insanlar şeytanın arkasında yürüyenlerdir tabii ki. Ancak öyleler dahi vardır ki
Onlar iman iddiasında bulunmakla birlikte kendilerini mümin diyerek yine de şeytanın arkasında yürüyenlerdir. Yahut şuursuz olarak bazı amellerde bulunarak yahut Allah-u Teala yaklaşmak için çaba sarf etmeden şeytanın arkasında yürüyenler haline gelirler yahut gelebilirler. Onun için Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimede müminleri uyarıda bulunmaktadır. Onlara demektedir. Şeytanın ayaklarına göre ona tabi olarak yürümeyin. Bu uyarı müminleridir. Zannetmeyiniz ki biz iman ettik. Biz İslamiyet'i kabul ettik. Onun için biz şimdi artık bir korkumuz yoktur. Şeytanın saldırılarından ve şeytana tabi olmaktan bununla zannederler ki biz artık korkusuz olduk. Hayır. Yüce Allah der ki şimdi hala dahi şeytanın tehlikesi devam ediyor. Aynen. Bir mümin dahi şeytanın eline yakalanabilir. Nasıl ki bir gayrimümin nasıl yakalanabilirse. Onun için her müminin görevidir. Şeytanın saldırılarından korunmak için Yüce Allah'ı daima hatırında tutsun. Şeytan ilk günden beri insan oğlunu iyi yolundan saptırmak için Yüce Allah'tan izin almıştı. Şu gayeyle ki, şu delil ile ki ben insanları saptırmak ve saptırmaya bana izin verilsin. Benim arkamda yürütmeye bana izin verilsin. Ben onlara her hayır yoldan ben onları saptıracağım ve değişik bahanelerle ben onları kendime tabi edeceğim. Onları. Ve insanların çoğu şeytan söz verdiği gibi insanların çoğu bana tabi olacaklardır. Bütün bunlar bugünlerde biz dünyada var olduğunu görüyoruz biz bunları. Öyle ki iman iddiasında bulunanlar dahi şeytanın arkasında yürürler. Halbuki Allah-u Teala uyarıda bulunmuştu. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah der ki men yaktul mu'minen mutaammiden fecezauhu cehennem. Her kim bir mümini bilerek öldürürse onun cezası cehennem olacaktır. Şimdi bugünlerde Müslüman dünyada var olanlar ne oluyorsa bu nedir? Birbirlerini öldürerek şeytanın arkasında yürürler. Sonra toplumsal olarak dahi bir cevaz olmadan bir insanı öldürmek ki değişik teröristler onu yapıyorlar. Değişik saldırılarda insanları öldürüyorlar. Bütün bunlar şeytanın işleridir ve insanı cehenneme götürendir ve şeytanın saptırmasının arkasında yürüyerek cennete gitmek adıyla bu yapılmaktadır. Şeytan der ki bu işi yapın cennete gideceksiniz. Allah-u Teala der ki bu iş yaparsanız cennete değil cehenneme gireceksiniz. Çünkü siz şeytanın arkasında yürüyorsunuz. Onun için Yüce Allah müminlere der ki daima kendinizi gözetleyiniz ve daima bakınız. Siz şeytana mı tabi oluyorsunuz? Küçük küçük şeyleri inkar ederek şeytana tabi oluyorsunuz yahut büyük büyük günahlar işleyerek şeytana tabi oluyorsunuz. Ona bakın. Gerekli değil ki yalnız teröristler ve katiller şeytanın arkasında yürüyorlar. Ben bunun örneğini verdim. Hatta insan ne zaman Allah-u Teala'nın zahirde
küçük bir buyruğuna karşı çıkarsa, uzaklaşırsa şeytana yaklaşmakta olur. Onun için çok dikkatli davranmamız gerekir. Gerçek mümin olmak için şeytanın saldırıları ve insana gerçek mümin için pek fazla dikkat gereklidir. Şeytan saldırdığı zaman, insanları saptırdığı zaman onun yolu öyle değil ki insan kolay bir şekilde anlayabilsin. Yahut şeytan insanları saptırırsa, kötülükleri teşvik ederse, Allah-u Teala'nın buyruklarını kabul etmemeye doğru götürürse, apaçık olarak demez ki bunu yapın, Allah-u Teala'yı inkar edin buyruğunu, ondan uzaklaşın ya bu kötülükleri yapın. Hayır. Aksine hayırın gölgesi altında kötülükleri götürür insanı. Adam'a dahi Allah-u Teala şeytan uzaklaştırmıştı Allah'tan Adem Aleyhisselam'ı. Hayır adıyla da uzaklaştırmıştı. Bu ayet, demin okuduğum ayet-i kerime bunu aydınlatmaktadır. Kötülükler nasıl yayılırlar ve nasıl kötülük birden ikinci yere yayılarak büyük bir bölgeyi eline geçirir. Şeytanın arkasında insan yürüdüğü zaman bir adımdan sonra ikinci adım insan atmaya başlar ve bunun anlamı şudur ki kötülükleri yaymaktadır. Başlangıçta bir kötülük zahirde çok küçük gibi görünür. Yahut insan zanneder ki bu kötülük bana zarar vermeyecek. Kendisine yahut topluma ne zarar verecek diye düşünür. Fakat bu geniş bir bölgeye yayıldığı zaman yahut büyük sayıda insanlar onu yapmaya başladıkları zaman yahut ondan gözlerini yumdukları zaman yahut toplumun korkusundan dolayı onu kötü demekten dahi korkmaya başladıkları zaman yahut aşağılık kompleksine kapılarak belki bunun aleyhinde söylemek toplumda benim yerimi düşürecek diye sessiz kalırlar yahut amel etmezler. Birçok toplumun birçok konusu vardır. Toplumda hürriyet adı altında yapılır bütün bunlar. Hükümetler dahi onları kabul ederler. Fakat onlar kötülüklerdir. Sonra bu toplumda mesela bir küçük bir şey zahirde kötülüktür bunların gözünde. O da tesettürdür. Kadının hakları gasp olur tesettür ile. Ve bu toplumda tesettür aleyhinde birçok söz söylenir. Hicab aleyhinde. Bunların gözünde bu bir pislik, kötülük değildir. Onun için bunlar derler ki bunun konusunda bir buyruk gerekliydi. Şeriyet gerekli değil. Bazı kızlar aşağılık kompleksine kapılarak insanlar ne diyecekler diye yahut onların dostları onu sevmezler yahut okul yahut fakültede öğrenciler yahut hocalar bazen alay ederler, tesettürü alay ederler. O zaman tesettür etme konusunda gevşek davranırlar bazı kızlar. Şeytan der ki bu küçük bir şeydir. Sen bu buyruğu terk ederek kendi kutsiyetini yok etmiyorsun. Toplumun itirazlarından korunmak için kendi skarfını, kendi başından bir eşarpı indir
bir şey fark etmez. Sen diğer bütün işleri İslamiyet'e göre yapıyorsun. Fakat o anda tesettür etmeyen kız ve kadın şunu düşünmez. Bu öyle bir buyruktur ki Kur'an-ı Kerim'de bunun zikri vardır. Kadının hayası onun hayalı elbisesidir. Kadının kudsiyeti, pak oluşu erkeklerden sebepsiz olarak uzak durmaktır. Onlarla görüşmemelidir. Asıl haya budur. Bu toplumda Allah-u Teala'nın lütfuyla öyle kızlar, Ahmedi kızlar dahi vardır ki onların tesettürleri üzerine erkekler tarafından itiraz üzerine onlar susturucu cevap verirler. Bu bizim görevimizdir. Biz ne istiyorsak biz onu yapıyoruz. Siz bizi tesettürden uzak durmaya bizi söyleyerek bizim hürriyetimizi salb ediyorsunuz. Bizim de hakkımız vardır ki elbisemizi kendimize göre ayarlayalım ve ona göre giyelim. Fakat öyleler dahi vardır. Ahmedi olmalarına rağmen onlar derler ki bu toplumda tesettür etmek ve eşarp almak günahtır. Biz utanıyoruz. Anne babalar dahi çocukluklarından beri kızlarına bu şeyleri yaratmalıdırlar, öğretmelidirler onlara. Haya sizi İslami talimata göre amel etmemek ile olmalı. Allah-u Teala'nın buyruğuna amel ederek haya duymanıza bir anlam yoktur. Aynı şekilde erkeklerde dahi hür toplumdan dolayı bazı kötülükler vardır. Onlar sessizce gelirler ve bir pisliğe katlanırlarsa bu gibi gençler ondan sonra diğer kötülükler dahi onların içine girer. Ona dahi katlanırlar. Onun için şeytandan korunmak için evlerde dahi öyle sığınak hazırlamamız lazım ki şeytanın saldırılarından korunalım ve hatta korunmakla kalmayıp ona cevap verelim. Şeytanın sevgi diyerek onu hayatımıza ortak etmeyelim. Aksine her zaman istiğfar eyleyerek Allah-u Teala'nın sığınmasına girmeye, her Ahmedi Allah-u Teala'nın sığınmasına girmeye çalışmalıdır. En büyük sığınak şeytandan korunmak için Allah-u Teala'dır. Bu bozuk çağda, yozlaşmış çağda istiğfar eyleyerek Allah-u Teala'nın sığınmasına girmeye çalışmak lazım. Çünkü istiğfar bir yoldur ki onun vasıtasıyla insan Allah-u Teala'nın sığınmasına girebilir. Hiçbir insan dahi bilerek hiçbir kötülüğe gitmez. Bu fitrata aykırıdır. Bir insan bir şey biliyorsa ki bu zararlıdır, o zaman yine onu yapmaya çalışıyor bazen. Gerçek bir mümin Allah-u Teala onu apaçık olarak ona iyilik ve kötülük hakkında bilgi vermiştir bir mümine. Onun için kötülükler ve iyilikleri Allah-u Teala'nın talimatına göre arayarak onlardan uzak durmak ve yahut ona göre davranmak, bu çaba bir insan yapmalı, çabada bulunmalı. Şeytan biliyor ne zamana kadar insan Allah-u Teala'nın sığınması içindeyse, onun kalesi içindeyse, hisarındaysa ona zarar veremez şeytan. Onun için şeytan insanı bu hisardan çıkararak, o kaleden çıkararak ki insan orada saklıdır, korunmuştur, oradan çıkararak kendisinin arkasında yürütür. Ve Allah-u Teala'nın sığınmasından çıkarmak için gereklidir ki önce şeytan
hayır hırsıyla insanı çıkarır oradan. Bir mümini Allah-u Teala sınmasının dışına çıkarabilir. Bazen hayır adı altında, insanın sevgisi adı altında, başkasının yardımı altında erkek ve kadın birbirleriyle tanışırlar. Sonra kötü neticelere dahi götürür insanı. Onun için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle kadınların evine gitmelerini dahi yasak ederdi. Ki onların evinde kocaları evlerinde yok ise ve sebep şunu beyan etti. Şeytan insanın damarlarında kan gibi dolaşır. Aynı buyrukta Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem usulü bir buyruk ileri sürdü. Namahrem hiçbir şekilde bir yerde bulunmasınlar, hür bir şekilde, serbest olarak. Çünkü ondan şeytan işini yapma fırsatını elde edebilir. Onun için bu toplumda Ahmediler özellikle dikkatli davranmalıdırlar. Burada hürriyet adı altında kız ve erkek birbirleriyle buluşurlar ve ayrı bir yerde buluşurlar. Buna da bir kötülük denmez. Sonra ahmak erkekler kız ve kızlardan dolayı kötülükler söz konusu olmaz. Şu dahi görülmüştür ki evli insanlarda dahi hürriyet ve dostluk adı altında evlere girip çıkmak bir arada bir engel olmadan bu da birçok soruyu çıkarır ve evler bozulur, yuvalar. Onun için Allah-u Teala bize lütufta bulunmuştur. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ettik, ona inandık. Bizim İslamiyet'in her buyruğunun hikmetini biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize söylemiştir, açıklamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah-u Teala'nın buyruklarına bir soru ve tereddüt arada olmadan amel etmeliyiz. Kötülüklerden bugünlerde televizyon, internet vardır. Bunlarda kötülükler vardır. Evleri araştırın. Büyükten küçüğe kadar sabah namazından namaz şu gayeyle zamanında kılmazlar ki gece geç saate kadar televizyonu seyrettiler yahut internet ile meşgul oldular. Orada oturdular. Program seyrettiler. Neticede sabah uyanamadılar. Hatta öylelerine dikkati dahi olmaz ki sabah namazı için kalkmalıyım. Ve bu her iki şey ve bu gibi boş işler öyledir ki fuzuli işler yalnız bir yahut iki defa sizin namazınız dahi olmaz. Aksine kim alışırsa her gün onların işi böyle olur. Gece geç saate kadar bu programları seyredecekler yahut internet üzerinde oturacaklar ve sabahleyin namaz için kalkmak onlar için zor olacaktır. Hatta kalkmayacaklar. Hatta öyleler dahi vardır ki ona önem vermezler namaza. Namaz temel bir şeydir. Onu eda etmek her durumda gereklidir. Savaş ve hastalık durumunda dahi insan oturarak namaz kılarsa yatarak kılabilir. Yahut savaş zamanında yolculuk esnasında kasır edebilir. Fakat mutlaka namaz kılmalı. Ve genel durumda erkekler cemaat ile imam arkasında ve kadınlar dahi tam zamanında namaz kılmalıdırlar. Böyle bir buyruk vardır. Fakat şeytan yalnız maddi bir dünyadaki bir programın hırsı için namazdan insanı uzaklaştırır. Ve internet
Ve bunun dışında dahi internet öyle bir şeydir ki orada değişik programlar vardır. Sonra telefon vasıtasıyla ve iPad vasıtasıyla programlar vardır. İnsan onlara katlanır. Daha önce iyi programlar seyredilir. Nasıl dikkati vardır. İnsanı çeker. İyi programlar. Sonra her çeşit kötü programlar ve insanın ahlakını bozan programlar olur ve onları da insan seyreder. Birçok evde şu bakımdan rahatsızlık vardır. Kadının hakkı dahi verilmemektedir. Ve çocukların hakkı dahi verilmemektedir. Onun için sebebi şudur ki erkek televizyon ve internet ile behude program seyretme meşgul olur gece. Ve daha sonra öyle evlerin çocukları dahi aynı şekilde renklenirler. Ve onlar dahi aynı şeyi seyrederler. Onun için bir Ahmedi bir evde bütün bu hastalıklardan korunmaya çalışmaları lazım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminleri şeytanın saldırılarından korumak için ne kadar seviyordu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kendi ashablarını şeytandan uzak durmak için duaları öğretirdi ve nasıl cami duaları yani mükemmel duaları öğretirdi. Bir sahabi böyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şu duayı öğretti. Ey Allah! Bizim kalplerimize sevgi yarat. Bizi ıslah eyle. Ve bizi selamet yolları üzerinde yürüt ve karanlıklardan bizi kurtar. Necat vererek nura götür bizi. Ve bizi zahir ve batın kötülüklerden koru. Ve bizim için bizim kulaklarımızda, bizim göklerimizde, kalplerimizde, kadın eşlerimizde ve evlatlarımızda bereket eyle ya Rabbi. Ve bize rahmet ile dön. Şüphesiz sensin tövbeyi kabul eden ve sık sık rahmet eden ancak sensin. Ve bizi nimetlerine, bize verdiği nimetin şükrünü ileri süren ve onun hayır zikrini yapan, onu kabul eden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizim üzerimizde nimetlerini tamamla. İşte dua budur. Bu dünyadaki kötülüklerden dahi insanları uzak tutar ve her çeşit fuzuli işlerden insanı kurtarır. Şeytanın saldırılarından. Bugünlerde dahi tefri adı altında, eğlence adı altında birçok behude işler yapılmaktadır. İnsan kulaklar ve gözlerde bereket için dua edecekse, selameti elde etmek için dua ederse, krallıklardan nura doğru gitmek için dua ederse, kadınların hakkını vermek için dua ederse, evlatın ben gözüm serinliği haline gelsin diye dua ederse, o zaman kötülüklerden ve fahiş işlere gidemez. Ondan gözü dikkati kendiliğinden uzak duracak ve böylece bütün evini şeytandan korumak için bir vasıtas haline gelecektir bir mümin. Onun için bizim içinden geçtiğimiz bu devir, bu çağ, bir ülkeden bahsetmiyorum. Bütün dünyadaki durum aynen böyledir. Medya bizi birbirimizi yaklaştırmıştır ve şanssızlık vasıtasıyla hayır yerine şeytanın arkasında yürümek konusunda biz birbirimizi birleştirmiştir. Öyle durumda bir Ahmedi'nin çok fazla kendi durumunu gözetlemeli. Yüce Allah-u Teala bize emtiye bahşetmiştir. Allah-u Teala bize cemaatin bilgisayar programları için website dahi vermiştir. Eğer biz fazla dikkatimizi buna yaparsak
Ancak o zaman bizim dikkatimiz buna kalacak ki onun vasıtasıyla biz Allah-u Teala'ya yaklaşanlar olacağız ve şeytandan uzaklaşanlar olacağız, korunanlar. Eğlence için insan başka bir televizyon kanalı görürse de şuna dikkat etmemiz lazım ki anneler babalar dahi dikkat etsinler ve çocukları dahi gözetlesinler. Öyle programlar seyretsinler ki uysal programlar olsun, şerif, iyi program. Her nerede beyhude ve pislik varsa ondan korunun. Bu yalnız hayasızlık ve kötülükleri götürür insanı. Öyle götürür ki oradan insan Allah'tan uzaklaşır. Ancak bunu her Ahmedi ev lazimen gerekli kılmalı ki bütün evin üyeleri birlikte her hafta en az emtiye üzerinde benim hutbemi mutlaka dinlesinler. Bunun dışında en az 1 saat emtiyenin diğer programlarını seyretsinler. Buna göre amel edilen evlerde Allah-u Teala'nın lütfuyla biz görebiliyoruz ki bütün ev ahalisi dine yöneliktir. Çocuklar dahi ve büyükler dahi dini öğrenirler. Buna göre her kim amel edecekse şüphesiz nerede dini bir faydayı elde edecekse şeytandan dahi uzaklaşacak. Yüce Allah'ın yaklaşmaya dikkati çevrilecek. Evlerde huzur olacak. Ve bunda bereket olacaktır. Allah-u Teala'nın Resulü bizi duada öğrettiği gibi. Bir anne bana yazdı. Benim oğlum 17 yaşına kadar iyi kaldı. Namaz dahi kılıyordu. Meclis işlerine dahi dikkat ederdi. Katılırdı. Fakat şimdi büyüyünce oldu. Onun dostları öyledir ki ondan dolayı artık dinden uzaklaşmıştır tamamen. Bu doğrudur. Belli bir yaşa kadar çevreden etkilenirler gençler. Olabilir. Fakat eğer anne babalar çocuklarla birlikte dostane ilişkileri varsa, iyi ve kötülüğü arasındaki fark onlara öğretilirse, evdeki çevre dindar yapılırsa ve şimdi her nerede söylediğim gibi Allah-u Teala maddi olarak eğer bize eğlence malzemesi verirse orada biz onlardan istifade edebiliriz. Eğer hep birlikte onlardan istifade ediyorsak o zaman çocuklar bilirler. Evde bu çocukların önemi vardır. Eğer onu bilirlerse o zaman onlar dışarı çıkmayacaklar. Beyhude işlere katılmayacaklar. Dışarıda huzur aramayacaklar. Evde huzur arayacaklar. O zaman anne babaların görevidir. Çocukları camiyle birleştirsinler. Yan kuruluşların programlarına katsınlar. Burada yan kuruluşlarına ve cemaat nizamına dahi söyleyeceğim. Hatta yan kuruluşlar özellikle şu bakımdan ki onlar kendi üyelerini kontrol etmelidirler. Özel bir tabaka vardır. Onlar daha kolay bir şekilde kontrol edebilirler. Huddamı gençler genci ve kadınları lejnayı kontrol etmeli. Genç huddamları mutlaka kontrol etmeliyiz. Nasirat yani küçük kızlar ve genç lejnayı dahi kontrol etmeliyiz. Bu büyük bir sorumluluktur. Yan kuruluşun ki cemaat ile birlikte birleştirsinler onları kuvvetli bir şekilde. Huddam gençler öyle huddamın takımları hazırlasınlar ki değişik mizaca sahip olan
gençleri kendilerine birleştiren olsunlar. Ancak çoklukla şikayetler, genç kızların şikayetleri olur. Lacnah'ın kuruluşunda 15 yaştan sonra bütün kızlar Lacnah'a ortak olurlar. Bir tek kuruluş vardır ve bazı büyük kadınlar dahi kızlarla onların tavırları vardır. Özellikle görevde bulunanlar, onlar kızları erdiğinden uzaklaştırmıyorlarsa da meclisin programlarından mutlaka uzaklaştırıyorlar. Onun için görevliler kendi davranışlarını öyle yapsınlar ki sevgiyle onları birleştirsinler. Camiye, kendi meclisleriyle onları birleştirsinler. Cemaat ile birleştirsinler. Yoksa şeytan şu çabadadır ki nerede birisi zayıflaşsın bir şikayet olsun bir görevli aleyhinde ve ben saldırarak onu yakalayayım. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandık. Şu gayeyle ki bu zamanda, bu çağda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla şeytan ile son savaşımız vardır. Ancak eğer biz kendi amelimizle şeytana fırsat veriyorsak, bizim gençlerimizi, görevlilerin, çocuklarımızı, görevlilerin tavrından dolayı şeytan onları yakalarsa, o zaman öyle görevliler, ister erkekler olsun yahut kadınlar olsun, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımcıları değildir. Şeytanın yardımcılarıdır onlar. Onun için her görevlinin özellikle çaba sarf etmeli ki kendisini dahi şeytanın saldırılarından korumalı ve cemaatin üyelerini dahi korumalı. Kısacası Allah-u Teala lütfetmiştir. Onu anlamak lazım. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmemiz lazım. Böylece her şuurlu insan, akıllı Ahmedi, gençler, erkekler ve kızlar şunu zihninde tutmalıdırlar. Allah-u Teala onlara lütfederek lütufta bulunmuştur. Onları Ahmedi'yi kabul etmeleri kendilerine nasip etmiştir. Yahut Ahmedi bir ailede onlar doğdular. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandılar. Ki onun müjdesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermişti. Geleceğini. Bu çağda şeytanı yenilgiye uğratacaktı. Onun için o kendisinden büyük yahut sözde bir büyük yahut bir görevlinin davranışından dolayı kendisini dinden uzaklaştırmamalı. Aksine şeytanı yenilgiye uğratmak için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yardımcı olmalı. Onun için yüce Allah'a dua etmeli. Allah-u Teala der ki ben semi ve alim birisiyim. Ben dinliyorum ve bilgiye sahibim. Dinleyen benim. Ben biliyorum ki aranızda şeytan saldırıları ne kadar korkusu vardır. Ben biliyorum ki siz ondan uzaklaşmak için, korunmak için çaba ediyorsunuz ve dua ediyorsunuz. Yani onun için ben sizin dualarınızı kabul edeceğim. Siz dua edin. Öyle bir çevreden dahi korunun ki o bazen öyle düşünceleri yaratır. Bu gibi çevreden korunun ki insan onlardan şeytana uyar. Bu çevreden etkisi altında kalarak. Ve dua edin ki siz şeytanın saldırılarından daima korunmuş olasınız. Yüce Allah der ki iyi niyetle edilmiş olan çaba ve dualar Allah-u Teala'nın katında makbuldur. Ve Allah-u Teala ve şeytandan siz korunmuş olursunuz. Aynı şekilde özellikle öyleler ki din hizmetleri onlara verilmiştir. Cemaat üyelerine yol göstermek ve tebliğ görevi onlara verilmiştir. Kendi sözlerini ve işlerini Allah-u Teala'nın rızasına göre
yapmalıdırlar ve Allah-u Teala'ya halis olarak dua etsinler. Allah-u Teala onlardan dolayı birisi şeytanın kucağına düşmesin. Aksine hangi yolla olursa olsun cemaatin hiçbir üyesi şeytanın arkasında yürüyen olmasın. Allah-u Teala der ki halisane duaları ben mutlaka dinleyeceğim ve sizin ve onlara da yardım edeceğim ki onlara şeytan saldırı yapar. Ben onları da koruyacağım ki siz o saldırılardan korunabilirsiniz ve ben Allah-u Teala'nın yardımı ve onun önünde eğilmek dışında şeytanın saldırısından korunmak mümkün değil. Onun için Allah-u Teala'nın yardımını arayınız. Söylediğim gibi şeytan Allah-u Teala'ya söylediydi. Eğer siz zorla durmazsanız ve bana izin verirseniz ben insanları saptıracağım ve onun için çok çaba sarf edeceğim. Bu çabada şeytan nereye kadar gider? Bir mümin bir yana genel mümin şeytan Allah-u Teala'nın velilerini dahi sonuna kadar saptırmaya çalışır. Çabası şu olur ki ölünceye kadar öyle bir amel etsin ki o benim elime geçsinler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde bir rüyadan bahsetti. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bunun üzerine rüyayı dinledikten sonra dedi ki bu rüya çok tuhaf bir şey üzerinde bitmiştir. Şeytan insanı değişik yollarla, temessüllerle aldatmak ister. Fakat şu öğrenilmiştir ki senin sonucun iyidir. Çünkü bu rüyanın sonucu iyi bir şekilde olmuştur. Adamın birisi rüyasını anlatıyordu. Onun sonucundan şu belli oluyordu ki orada sonunda netice şu oldu ki şeytandan korundu, şeytan saldırmıştı. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki çoklukla bu olur. İnsan şeytanın saldırılarından korunmak isterse korunur yahut Allah-u Teala'nın lütfu olursa o zaman korunur. Bir Veliullah'ın tezkiresi yazılıdır dedi Mesih Muhammed Aleyhisselam. O vefat etti. Son kelimesi şuydu. Şimdi değil. O Veliullah ölünce ağzında şuydu. Daha şimdi değil. Onun bir müridi vardı. Bu kelimeyi duyar duymaz çok hayret etti. Ve geceleyin ağladı onun vefatından sonra. Bu ne muameledir? Veliullah bunu diyordu. Daha şimdi değil. Bir gün rüyada kendisiyle görüştü. O Veliullah ile. Ona sordu. Bu son kelimeler neydi? Siz niye dediniz ki daha şimdi değil. Cevap verdi ki şeytan ölünce her insana saldırır. Onun iman nurunu sonunda onun elinden almak ister. Onun için bana dahi geldi. Ve beni dinden döndürmek istedi. Uzaklaştırmak istedi. Ve onun saldırısına izin vermedim. Dedi ki sen benim elimden korundun. Bunun için ben dedim ki daha şimdi değil. Yani ben ölmeden önce senden huzur içinde olamam. Şüphesiz saptırıyorsun, ben korunuyorsun. Fakat benim canım varken sen beni saptırmaya çalışacaksın. Onun için benim canım çıkmadan önce ben diyemem ki ben artık korundum senden. Huzura girdim. Hayır diyemem. İşte asıl Evliyaullah'ın örnekleri budur bizim önümüzde. Şeytanın bu çabası olur. Son ana kadar. Ki şu yahut bu yolla Allah-u Teala'nın velilerini dahi
onların sonuçlarını kötü ederek onları cehenneme sürüklesin. Onun için bir mümin için çok daha korku yeridir. Hiçbir pervasızlık, dikkatsizlik onu şeytanın eline düşürür. Ve onun için daima tövbe ve istiğfar eylememiz lazım. Sonra şeytanın insanın saldırılarından bahsederek başka bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şeytan insanı saptırmak için ve amellerini fasıd yapmak için daima arar, yollarını arar. Öyle ki hayır yollarında dahi onu saptırır. Ve şu yahut bu yolda fesat çıkarır. Mesela namaz kılar. Orada dahi gösteriş vardır. Onu da araya koymak ister. İyi iş bitir. Fakat şeytan ona dahi onun kalbine şunu koymak ister ki şu yahut bu şekilde gösteriş yap ki fesat olsun. Namaz halis kalmasın. Sonra dedi ki bir imam olan birisi dahi bu belaya katılanır. Onun saldırılarından hiçbir zaman korkusuz olmamalıyız. Çünkü onun saldırıları fasık ve facirları üzerinde apaçıktır. Fasık ve facir günah işleyen insanlardır, yozlaşmış insanlardır, dinden uzaktırlar. Onlar üzerinde apaçık saldırıları vardır. Onun avıdır. Fakat zahirler dahi saldırmaktan durmaz, geri durmaz. İyi insanlara dahi saldırır. Onlardan dahi geri kalmaz ve şu yahut bu şekilde fırsat bularak onlara mutlaka saldırır. Allah-u Teala'nın lütfunun altında kalan ve şeytanın en ince yaramazlıklarından bunu bilenler dahi Allah-u Teala'ya dua ederler korunmak için. Fakat daha ham olan ve zayıf olanlar arada bir ona müptela olurlar, ona katlanırlar. Onun için mümin daima Allah-u Teala'ya dua ve istiğfar eylemeli ki şeytanın her yaramazlığından bizi korusun. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam istiğfara dikkatimizi çekerek bir yerde şöyle demiştir. Allah-u Teala ebedi olarak istiğfar eylememizi bize emretmiştir. İnsan her günah için ister zahir olsun ister batın olsun ister bilirsin yahut ister bilmesin. El ve ayak ve dil ve kulak ve göz her çeşit günahlardan korunmak için istiğfar eylemeli. Bugünlerde Adam Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duasını okumalıyız. Rabbana zalamna anfusana ve illam takfir lana ve tarhamna lenekunenna minel khasirin. Yani ey bizim Rabbimiz biz canlarımıza zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan ve bize merhamet eylemesin biz zarar görenlerden oluruz. Sonra bir yerde bize nasihat ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Azizlerim Allah-u Teala'nın buyruklarına değersiz saymayın. Bugünkü felsefenin zehri üzerinizde etki yapmasın. Bir çocuk gibi olarak onun buyruklarının altında yürüyün. Namazı kılın, namaz kılın. Ki o bütün kuvvetlerin anahtarıdır. Ve sen namaz için durduğun zaman öyle yapma. Bir gelenek gibi kılıyorsun. Namazdan önce zahirin nasıl abdest alıyorsan aynı şekilde batın olarak dahi bir abdest al. Ve kendi uzuvlarını gayrullah'ın düşüncesinden uzaklaştır. Zahiri manada su ile temizliyorsun. Azalarını, uzuvlarını, kalbini dahi her çeşit Allah-u Teala'nın gayrısından temizle. O zaman sen her iki abdestle kalk ve namazda çok dua et ve ağlamayı adet edin ki merhamet edilesin. Doğruluğu benimse ki o sizi görüyor her konuda. Doğru ol. Allah-u Teala beni görüyor diye düşün. Sizin kalpleriniz nasıldır? O sizi o bakımdan görüyor. İnsan onu aldatabilir mi? Hayır. Onun önünde dahi bir hile olur mu? Bir bedbaht bir insan kötü işleri o derece ulaştırır ki sanki Allah yoktur. O zaman helak edilir çarçabuk ve Allah-u Teala ona aldırış etmez. Dedi ki azizlerim bu dünyanın yalnız mantığı bir şeytandır.
ve bu dünyanın boş felsefesi bir iblistir. Yalnız mantık ve bütün bunlar şeytani şeylerdir. Yalnız bu değil. Allah-u Teala'yı aramalısınız. Her kim imani nuru azaltır bunlar. Yalnız mantık ve felsefe ile hareket ederseniz o zaman iman nuru azalacak ve korkusuzluk yaratacak ve insan ateizme kadar yaklaşır. Onun için ondan kendinizi korunun ve öyle kalp yaratın ki fakir ve miskin olsun ve arada itiraz etmeden buyrukları kabul edin. Nedendir ve niçindir demeden Allah-u Teala'nın buyruklarına inanın. Nasıl bir çocuk kendi annesinin sözlerini kabul ederse, Kur'an-ı Kerim'in talimatı takvasının en yüksek mertebesine bizi ulaştırmak ister. Ona kulak verin ve onlara göre kendinizi yapın. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Biz şeytanın ayaklarına göre amel etmekten korunalım. Allah-u Teala'nın önünde eğilerek, ondan yardım dileyerek, onun buyruklarına göre amel edenler olalım. Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre amel edenler olalım. Ve şükür edelim Yüce Rabbimize ki Allah-u Teala bizi kendi elçisini kabul etmeyi bizi nasip etti ki biz o şeytanı yenilgiye uğratacaktır. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiğimiz biyet sözünün hakkını vererek şeytanın her saldırısını başarısız kılanlardan olalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.